Сахалы история коскалах ыт. Былыр коскалах ыт жукаахтахан биирге олор буттара бит. Тугу бул буттарын биирге үллестен сиире биттер. Арай биирде кинилер бултуу бар буттар. Киэхэ тоғданы булда соох төннөнес биттер. Ол дьиэлэригэр төннөнеһэн ыт кимире түһэрэн кэбиспит куһуок этин булбут. Ол куһуок этин дьиэлэригэр илчи барабыттар. Ити этисиэри остуолга олорбуттар. Арай коска толкуйтаабыт. Бу эти иккен сиэтахпитине тотуо суохпут. Ыты хаянда алпынныя ханада. Онна эппитикка. Того чуок. Бу эппитин бүгүн сиэмиэха. Ким бүтүн самый үчүгэй түүлдүһээбит ол сиэтин. Ыт коска албыннырын сирейдер да сөбілеммет. Ыттах коска утуя барбыттар. Ыт ууда төрүтті кәлбәтах. Онна били уурбут әттерин туран сен кебиспет. Онна жылтыйбут. Сарсырда коска турада түйрін кәпсән барбыт. Мен бәртәхай түйрүті хәтім. Арай. Улахан убайым ах, косканчала хараба чурден волламыттар. Ол йөрүтүгер меген ыңырбыттар. Ас бәғата әхаппыттар, онна көтөр, таях, таба әтин талбытта. Мен сие да сие. Ыт косканы сите саңарбаккара, ча дочо кәпсәмә. Мен әт сиелараргон мен кірбүтімә. Әчә меһә бәртәбит. Оны ымсыр бытым. Онна ыңырыта соқ мен кәлбәппін бұ. Олихін бәға урбут әппетін сен кепеспет. Коска курджугуну ыкка түспет. Ол кәннеттен ыттах коска хандағаны берге оларбыттар. Онна беліннәңі дері бәйәбелерін сөбіләбеттер. Манан история бүт.